Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биэрибит иккис чааһыгар биһиги Дьулурҕан хаһыат туһунан, спортивнай хаһыат туһунан кэпсэтэбит. Быйыл Дьулурҕан хаһыат 25 сыллаах үбүлүөйэ уонна кини сүрүн редактора Петр Семенович Павлов быйыл эмиэ үбүлүөйэ алтон сыллаах үбүлүөйэ. Онон былана бастан туран эҕэрдэлиибит Петр Семенович. Уонна бу Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит дьоннор манна кэлэн олор ол курдук Галина Алексеевна Бочкарева билигин булан Ил Түмэн хаһыат шеф-редактора, Саха Республикатын культуратын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Уонна бу Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит киһинэн буолар киниэхэ бастакы тылы биэрэбит. Галина Алексеевна, баһаалыста. Дорооболорун, ытыктабыллаах радионан истээччилэр. Оттон бу 1999 сыллаахха оччолорго хүрбэ алта сылана өттүгэр Михаил Пимович Николаев республикабыт бастакы президенэ саҥа информационнай аналитическай диэн иһитиннэрэр ырытар хаһыаттары тэрийэр тэрийбитэ. Ол олор ааттара республика бүттүүнэ вся республика диэн икки тылынан таххар, икки тус-туһунан хаһыат тэриллэр буолбута. Ону мин Мэҥэ Хаҥаласка Майа хаһыатыгар редакторынан үлэлии олордохпуна ыҥыран ылбыта. Уонна бу хаһыаттары салай диэн этиилээх тахсан өтөн биһи үлэлээн киирэн барбыппыт. Уонна бастакы хаһыаттарбыт 1999 сыллаахха балаҕан ыйыгар тахсыбыттара. Онно тахсаллар өттө Михаил Петрович миэхэ олох биир да кадры бу кинини үлэҕэ ыл, бу кинини туруор, маны кинини холбуйааччы оҥоһун диэн олох эппэтэҕэ. Инньэ гынан сүрдээх ыарахан этэ дьиҥэр кадрдары көрдүүр. Биллэн туран ол кэмҥэ саха иһиригэр элбэх хаһыаттар бааллар этилэр этилэр. Уонна улахан республиканскай сүрүн хаһыаттарбыт Саха сирэ уонна Якутия хаһыаттар үлэлии турдахтара дии. Онтон мин бу как раз икки тылынан тахсар хаһыакка, ол атын нууччалыы суруйар уонна хахалы суруйар суруналыыстары буламмын аттаран туруоруохтаах этим. Биллэн туран сүрдээх эппиэтинэстээх хаһыат этэ. Аннара хаһыаттар күн аайы тахсар хаһыаттар болохторуна биһиэнэ нэдиэлэҕэ биирдэ таххар уонна вот уратыта диэн ырытар хаһыат аналитическай буоллаҕа дии. Онон сүрдээх улахан эппиэтинэстээх этэ. Инньэ гынан улаханнык толкуйга түспүтүм. Бастаан өссө аккаастана сылдьыбытым. Онтон тылын ылыннаран үлэҕэ кэлбитим уонна дьэ бу толкуйдуур буоллаҕым дии халайааччы быһыытынан генеральный директор, главный редактор диэн дуоһунастаах этим. Ону хахалыы хаһыаппар бу мин куруук оттон сөбүлээн ааҕар хахам сирин гэр эдэр саас диэн хаһыат баарын билэр балам дии сыһыарыы. Ол иһин ханыыбын наһаа үчүгэйдик Уйбаан Петрович Сухунуска үлэлии сылдьар. Оҕо бөҕөнү, ыччат бөҕөнү тардаллар, араас мероприятие бөҕөнү ыыталлар. Ону санааммын мин эмиэ биһиэхэ туох эрэ инник сыһыаргы наада эбит дьону эмискэ соһутар, интэриэһиргэтэр диэн этэргэ дылы түүннэри-күннэри толкуйдаатым. Уонна бу спортивнай хаһыат биһиэхэ наада хайаан даҕаны диэммин быһаарыыга кэллим. Эр дьоннор уолаттар ааҕалларын курдук биһиги республика тутун биллэн туран спортивный республика диэн бэйэбитин ааттанабыт. Ол иһин бу хаһыаты тэрийэргэ, сыһыарыыны тэрийэргэ ананным. Уонна Петр Семеновиһы бу Уус Алдан хаһыатыгар бииргэ үлэлээбит коллегабын, оттон олох фанат Балади спорт фанатын, хаама сылдьар энциклопедия диибин мин бот тустууга уонна коллекционер олох билэр киһим оҕом Балади инньэ Петя сүрдээх достойный үлэһит уол диэммин кинини бу үлэҕэ ыҥырдым уонна дьэ сахалыы хаһыаппытыгар маннык спортивнай сыһыарыы тахсарын наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн кэпсэттибит. Петя олох сөбүлэһэн конкурс ыыттыбыт. Хаһыаппытын ким туох ким диэн ааттыыбыт диэн. Дьулурҕан диэт, тоҕо дьулурҕан диэтигитий? Аха. Ону буоллаҕына конкурс биллэрдибит журналистарбытыгар, хахалы тыллаахтарбытыгар ону онуоха буоллаҕына ити Дьулурхан диэн этиини Геннадий Петрович Бичеряков киллэрбитэ. Геннадий Петрович эмиэ бу Дьулурхан хаһыакка кэриспэндиэнинэн ыҥырбытым сөп. Инньэ гынан Петя Петр Семенович уонна Геннадий Петрович иккиэн бу хаһыаты саҕалаабыттар. Ону ол конкурска ити Дьулурхан диэн аат наһаа сөбүлэппитэ. Бары хаха тыллаах журналистар мустан олорон кэпсэтии буолбута. Ону түмүк таһаарбыппыт элбэҕи тикирбитэ. Онтон бу Дьулурҕан диэн Дьулурҕа диэн балади. Онтон Дьулурха спорка наһаа үчүгэй сыһыар барсараат диэн ону Дьулурхан диэн итинник эбэн биэрэн баран оччолортон баччааҥҥа дылы ити логотиппыт сылдьар. Аха, онон итинник хүрбэ биэс сылын хаһыат туолла. Биһиги республика бүттүүнэ вся республика икки хаһыаттар хомойуох иһин Михаил Ефимович Николаев үһүс болдьоҕор барбатаҕын кэнниттэн тохтоон хаалбыттара. Онтон бу Дьулурхан хаһыаппытын билиҥҥээҥи дылы Петр Семенович олох кырдьыга диэн эттэххэ суос-соҕотоҕун иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьарыгар мин бу хаһыат төрөппүт ийэтэ буоларын быһыытынан сүрдээҕин махтанабын, киэн туттабын. Уонна тобу республикаҕа билигин да биһиттэн хас да олимпийский чемпионнээх спорт көрүҥэр араас күрэхтэһиилэри сыллата ыытар. Уоннаттан Дети Азия эмиэ биһиги республикабыт саҕалаатаҕа дии. Ол барыта бара турар кэмигэр биһиэхэ бу саха сиригэр спортивнай туспа анал хаһыат нууччалыы да тыл сахалыы да тылынан суоҕуттан киһи санаарҕыыр, толкуйдатар. Ол иһин бу Петр Семенович Итахидьар үлэтин мен үрдүктүк сыаналыыбын. Отон да Петя Красивала бэйэтэ. Дерет Петр Семенович, 99 сыл оччолорго этэргэ интернет, үөдүйэлик, WhatsApp, ити туох диэн хуох. Дьэ бары этэргэ хаһыаты кэтэһэллэр. Дьэ, ол дьэ кэпсээр бастакы сылларгын. Дьэ, 99 сыл сыллаах. Бастакы дьэ хаһыаттар таҕыстылар дьулурҕан хайдах этэй? Үтүө күнүнэн биһи ити Николай Хөпкөттүн ол хаҕана наар спорт түмүктэрин, сонуннарын наар хаһыаттан, бэчээттэн эрэ билэр этибит. Дьэ, почтальон хаһан кэлэрин, хаһыаты уурарын кэтэһэн, дьэ онно биһи билиилээх суруналыыстарбыт ол Иван Кычкин буоллун, Иван Ушницкай буоллун, Егор Неймохов буоллун, Вячеслав Степанов буоллун, кинилэр дьэ суруйууларын барытын олох сурунаан, ааҕан, кинилэр туохтарынан сырдатыыларынан биһиги улааппыппыт. Кырдьык ити Галина Алексеевна эппитин курдук Усаланнааҕы Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка бииргэ үлэлээбиппит. Оннуттан баҕар билиэти көрбүтэ буолуо. Ол гынан баран дьоннор билигин ыйыталлар, бу бэҕэһээ холобура ыйыталлар, эн бу спортивный журналисткын дииллэр. Ону дьигинэ мин журналист быһыытынан үлэбин улууска хаалаабытым. Онно эһи билэҕит ол хаҥанас бу улууска ханы баҕас бэчээккэ төрдүс балаһаҕа бэт кыра маннык колонка миэстэ бериллэр. Тоҕо диэн спортка наһаа улахан суолту маннык бериллибэт этэ. Ди ол иһин буоллаҕына оруобуна бу республика бүттүүнэ вся республика хаһыаты тэрийбит биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бу тэрийбит хаһыатыгар оруобуна ол кэмҥэ Саха сиригэр спортка болҕомто наһаа күүскэ ууруллубута. Ити бастакы улахан спорка ситиһиилэр, ити Азия оҕолоро оонньуулар, ити барыта ити Михаил Ефимович барыта хаҕалаабыт туга дии. Ону балана дьэ 99 сыллаахха бу Галина Алексеевна миигин бу санантан ыҥырбытыгар мин дьиэ кэргэммин кытта көһөн дьэ көһөн кэлбитим. Уонна бастакы сылга биһиги ити Геннадий Петрович Бичерякоптыын 99 сыл балаҕан ыйыттан 2000 сылга диэри республика бүттүүнэ хаһыат иһинэн Дьулурхан диэн балаһанан нэдилээйи материаллары бэлэмнээн таһаарар этибит. Ити ити республика бүттүүнэ диэн сахалыытыгар. Онтон нууччалыытыгар была трамплин диэн эмиэ балаһалаах этибит. Онтон бүтүн эмиэ икки балаһан таһаарар этибит нэдиэлэҕэ. Итинник саҕаламмыта диэххэ сөп. Онтон дьэ ити бары билэҕит 2000 сылтан ыла мин бэйэм санаабар халалтабыт уонна ааҕааччылар хурутааччылар ханааларыттан буолуо дьэ бу үчүгэй саҕалааһын эбит диэтэхтэрэ буолуо дии саныыбын ол иһин биһигини биһиэхэ итэҕэл биэрэннэр 2000 сыл 94 күнүттэн ол балаһабыт аны түөрт балаһанан бэйэтэ сыһырыы буолан тахсарыгар биһиэхэ көҥүл биэрбиттэрэ кыах биэрбиттэрэ дьэ онтон ыла этэргэ дылы ол 94 сыл 94 күнэ 2000 сылтан Дьулурхан билиҥээҥҥэ диэри түөрт балаһанан хаһыаттарга сыһыарыы быһыытынан тахса турар. Аны буллаҕына Дьулурҕан сыһыарыы саха эрэ хаһыакка өр кэмҥэ тахса сылдьыбыта. Ол кэнтэн уларыйа сылдьыбыта дии. Итиннэ түгэннэр куорат Итинник түгэннэр Дьулурхан буллаҕына ити сүбэ биэс сылы быһа тахха турбута диибит. Дьулурхан аан бастаан тахсыбыт хаһыата тибилэргэ курдук республика бүттүүнэ вся республика онно икки сыл үлэлээппит. Онтон Саха сирэ хаһыакка 2 сылтан 2017 сылга диэри тахсыбыта. 15 сыл. Итиннэ мин эбэм биэрим эрэ Петя. Биһиги республика бүттүүнэ вся республикабыт ити хабыллар буолла диэтим дии. Ол ол кэмҥэ баланна биллэн туран бу хаһыаты эмиэ төрүттээбит киһи кадр бөҕөнү онтон-мантан ыҥыран аҕалтылаабытым Ерүнгүрүттэн тиийэ оройуоннартан. Олору буоллаҕына үлэлэрин булларыахтаах буоллаҕым диэн санаалаах этим. Онно бары да талааннаах киһи астынар, үчүгэй бөрүөлээх, сытыы бөрүөлээх журналистар буоллаҕа дии. Ол иһин мин бу Саха хаһыатыгар салгыы үлэлиэхтэрин наада диэммин Наталья Ивановна Харлампьева ол кэмҥэ Саха сирэ хаһыат главнай редактор этэ. Инньэ гынан Наталья Ивановнаҕа барар санааланным. Ол гынан баран бөҕөх буолар инниттэн Михаил Егорович Друзьяновы ыҥырдым. Аха, кини биһиэхэ көмөлөһөөччү этэ. Спортивнай хаһыаппытыгар эмиэ ол иһин Михаил Ефимович Друзьяновтыын иккиэн Наталья Ивановнаҕа киирдибит. Оны мин Наталья Ивановна испииһэктээх бардым. Сэттэ киһибин испииһэктээн бараммын бу үчүгэйкээн суруналыыстар талааннаах, сытыы бөрүөлээх, инникитин кэскиллээх дьоннор баһаалыста кинилэри үлэҕэ ыл уонна бу Дьулурхан спортивнай хаһыат туохха наадалааҕын быһааран биэрдим. Били эдэр саас эһиэнэ ыччаты кытта үлэҕэ бу спортивнай эр дьону тардыаххыт хаһыакка сүрдээх интэриэһинэй элбэх ааҕааччылаах диэмин Наталья Ивановнаҕа тиэнинник кэпсэппиппэр Наталья Ивановна сөбүлэһэн биһиги бу сыһыарыыбытын ылан Саха сирин иһинэн дьэ сыһыарыы оҥорон Петялаах Геннадий Бичирээкэп иккиэн ити хаһыакка көспүттэрэ. Кинилэри таһынан өссө биэс үлэһиппит Саха сиригэр киирбиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Өйдүүбүн олох биһиэми кэтэһэртибит олох эдэр хаас уна дьулурҕан сыһырыылары олох хайаан даҕаны айыахтаахпыт диэн дии. Бүгүн туһуруйбуттара бу диэн киһи кэтэһэр хаһыата этэ. Онтон буллана кэлин буллаҕына ити холобура саха бэчээккэ да барар киин куоракка да дии. Онтон билигин забота арчы Дьэ, хаһааҥҥыттан Виктор Викторович, билигин Забота Арчы хаһыат бас эрэдээктэрэ биһиэхэ кэлэн олорор Виктор Викторович Эверстап. Дьэ, Виктор Викторович, эн эмиэ хотунан эмиэ үлэлээн, опыт ылан кэлэн бу Забота Арчы хаһыакка билигин сүрүн редакторынан үлэлии дьаан, онно дьэ бу Дьулурҕан хаһыаты хаһааҥҥыттан дьэ бэйэҕитигэр ыллыытый? Отон ити историятын наһаа үчүгэйдик кэпсээн испитэ. Ону Мин бэйэм да интэриэһиргээтим. Кыратык онон кылгастык ким эмиэ ити туһунан кылгастык ханаатын этэн кээһэрэ буоллар. Петр. Петр Семенович, аха. Де ити эттин ди саха эриттен бүттүбүт онто ханна ханна бардыгыты? Аха. Те итини наһаа бартын сиһилии кэпсиирин уһун билэрин ити холобура маннык ол мин буоллаҕына икки тыһыынча уон бэчээт биһиги Саха сирэ хаһыат иһигэр элбэх уларыылар тахсыбыттара. Ол уларыы буолан биир түгэнэ буолан бу эдэр сааһы уонна дьулурханы бу сыһырылары ыйга биирдэ таһаарабыт диэн. Уларыылар киэһэ дьыбыттара. Онно мин онуоха диэри неделя аайы тахха турбут хаһыатым мин онно сөбүлэспэккэбин. Бу дьулурхан неделя аайы таххыахтаах диэммин киин куорат хаһыакка көспүтүм. Онно ол бастатан туран киин куорат хаһыат салалтатыгар редакторыгар Александр Прокопьевка сүрдээҕин миигин ылбытыгар махтанабын куруук. Онтон дьэ 2 сүүрбэ сыллаахтан мин бу Саха печать тэрилтэтигэр кэлэммин Саботааччы хаһыат иһинэн билигин хаһыаттакка турар. Сөп, дьэ эйиэхэ кэллим. Мин оттон бу былырыыҥҥаттан март ыйга биир сылым буолар. Заботаарчы хаһыакка главнай редакторынан үлэлии сылдьабын. Оттон ол иннинэ Кэбээйи улууһугар Дабаан уонна Кэбээйский вестник диэн хаһыаттарга 9 сыл үлэлээбитим. Бу Петр Семеновичтыын мин оттон Саха сирэ хаһыакка уонтан тахха сыл фотокорреспонденынан үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ бу Дьулурҕаны кытта бииргэ сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэргэ бу республиканскай да, российскай даҕаны туохтаах таһымнаах күрэхтэһиилэргэ сүрдээх элбэхтик киэн бииргэ сылдьан үлэлээппит. Оннуттан мин бу Дьулурхан хаһыат бу улахан спартакиадалар, улахан күрэхтэһиилэр, били Дети Азии буоллаҕына киэһэ 11, 12 хаҕына материалларбытын аҕалан туттарар этибит закрытиеҕа, открытиеҕа. Онно хаһан да ким даҕаны улаханнык бу өлүү быһынныбыт үлэ чааһын таһынан эбэтэр өрөбүл күнүн диэбэт этибит. Олох аҕыламмыт бу хайаан даҕаны наада, дьоҥҥо наада, историяҕа наада бу летопись буолан хаалар диэн бука бары өйдүүр этибит. Онуттан сүрдээх үчүгэй маннык туох спортивнай журналистар уопсайынан позитивнай баһаайдьаннар. Ону маны тугу кэпсэппэттэр, наар үлэлээбит киһи хайдах гынан бириэмэтигэр бу материаллары туттарбыт киһи диэн оннук үлэлээн-хамнаан оттон бу Дьулурҕан хаһыат уруккаттан бэйэтин аатын курдук үлэлээн кэлбитэ. Оннуттан билигин бу завод арчы хаһыакка кэлэн бараммын бу Дьулурҕан сыһыарыы биһиэхэ баарыттан үрдээҕин бэйэм астынабын. Ханна да сырыттахха Дьулурҕан хаһыаты дьон сүрдээҕин сэҥээрэр. Били Былырыын кэлээт даҕаны хаста санаторийга сылдьыбыппыт, кырдьаҕастары кытта көрсүһэбит, ыччаттары кытта көрсүһэбит. Онно Дьулурҕан сыһыарыы бу завод арчы иһинэн баарын дьон иһиттэҕинэ, биллэҕинэ сүрдээҕин сэҥээрэр. Уонна оттон бэйэбит хаһыппыт туһунан олох кылгастык эттэхпитинэ, биһи бу Дьулурҕан сыһыарыыбыт хас нүөмэрбит аһайтаххар. Ону тэҥэ биһиэхэ ветеран сыһыарыы баар, госуслуги сыһыарыы баар, олор буоллаҕына чередуйдууллар. Биир нэдиэлэ ветеран таххар, иккис нэдиэлэҕэ госуслуги. Онтон буоллаҕына туохпут бу икки нэдиэлэҕэ хаһыаппыт таххар буоллаҕына нэдиэлэ ахсын бу Дьулурҕан сыһыарыыбыт тахса турар. Онон тон Дьулурҕан сыһыарыыны биһиги хаһыаппыт бу генеральный директора Нюргуяна Михайловна Стручкова үрдээҕин өйүүр уонна уопсайынан Саха бэчээт бу Дьулурҕан да сыһыарыылаахпыт быйылгаттан Байанай сурунаал баар буолла. Онон бу республикаҕа сахалыы тыллаах бу хаһыат хаһыат быһыытынан соҕотох хаһыат буолла спортивнай хаһыат быһыытынан бэйэтин оруолун үрдээх күүскэ сөптөөхтүк толорон иһэр диэн биһи үрдээҕин астынабыт. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ салгыы Дьулурҕан хаһыат туһунан салгыы кэпсэтиэхпит ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аҕасы бииргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги дьэ биэрибит иккис аҥарыгар дьэ Дьулурҕан хаһыат үбэ биэс сыллаах үбүлүөйүн туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ Петр Семенович, аны Дьулурҕан хаһыат билигин хаһыат эрэ быһыытынан буолбакка, аныгы кэм тэтиминэн аны туохха интернет ситимигэр тахсар буоллут. Ол туһунан сырдатыан дуо? Дьэ, кырдьык ааҕааччылар, спорду таптааччылар билэ сылдьарга курдук биһи дьулурхан сыһарыыбыт ити Забота Арчы хаһыат иһинэн ыйга китэ таххар. Ону аны мин астымаппын. Хаһыат быһынан сэ. Ол гынан баран биһиги хаһыаппыт былааны сайтаах. Ол иһин буолан мин дьоҥҥо этэбин. Дьулукхан хас күн аайы биир өрөбүлэ суох таххар дьимин. Хас күн аайы таххар дьимин. Ол аата мин кинилэргэ оонньоон этэр булам. Электронный электронный вариант буолла дии. Ата кумааҕы вариана буоллаҕына ол ыйга иккитэ. Дьулукхан биир да күн өрөөбөт дьимин этте. Күҥҥэ иккитэ үстэ хайаан даҕаны материал турар. Киэһэ били дьуусту курдук э. Ата сайт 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 диэн үчүгэй. Гынан баран сайт Адьанан хаалан эмиэ сөп. Мин бастакы сайтым адьаммытыгар сүрдээх хомойобун ынырыгылах элбэх материаллаах историческай архыыбынай материаллардаах этим. Ону туһанааннах онтугам илиибэр билин хуох онун эмиэ кутталардаах. Оттон ол иһин була мин этэбин кумааҕы хаһыат бу үйэлээх. Бу кумааҕы хаһыат буллаҕына этэргэ дылы Москваҕа тиийэ архыыптарга библиотекаларга барыларыгар тиийэн тиһиллэн ууруллан үйэттэн үйэҕэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр. Онон буоллаҕа бу кумааҕы хаһыакка тахсыы буолан баран бу официальный республикатааҕы хаһыат правительство хаһыатын иһинэн таххар бу сүрдээх улахан суолталаах диэн этэбин. Себеп ону таһынан биһиги ити Дьулукхан бэйэтэ сайтаах диэтим ол сайтан үлэлээбитэ уонча сыл буолла. Ону бэйэм барытын сүрүннүүбүн. Ону таһынан бу Забота Арчы хаһыат иһинэн эмиэ Дьулурхан диэн сайт бар. Сайт сайтка рубрика бар. Онон буоллаҕына Дьулурхан икки сайтка кэннэригэр информацияны ыытар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан буоллаҕына билиҥҥи аныгы үйэҕэ үйэ тэтимигэр олорсон сайдыытыгар олорсоммут YouTube каналлаахпыт. Онно ити күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыт туох баар улахан суолталаах уонна үйэлээх үчүгэй диэбит видеоларбытын онно барытын тиһэммит эмиэ аркыттаан ууруна сылдьыбыт. Онно YouTube каналбытыгар тыһынча подпискалаахпыт, оттон тира саайпытыгар сүрүннээн күрэхтэһии күннэригэр күн ити тустуу күнүгэр сүрүннээн үстүү тыһыынча иһин киһи киирэн көрөөччү. Аттан атаак ылан көрдөххө күҥҥэ биэс сүүстүү киһи киирэн көрөр. Уонна олана маны диэтэххэ туох ити наар мин эрэ курдук этте оннук буолбатах Дьулурхан хара бастакыттан мин бу юбилейдаах түгэнинэн туһаммын хайаан даҕаны этиэхпин наада. Дьулурхан хара бастаан тахсаҕыттан ити инники этиллибитин курдук Геннадий Бичеряков тыын иккиэн саҕалаабыппыт. Ону таһынан Дьулурхаҥҥа бу 25 сыл устатыгар үлэлээбиттэрэ биллиилээх суруналыыс уонна суруйааччы Степан Никентьевич Юмшанов, ону таһынан Людмила Попова үлэлээбитэ, Айтана Аммосова үлэлээбитэ, Виктория Бестинова, Федотова. үлэлээбиттэрэ. Дьэ ити итилэр бары бу үлэ хайдаҕын барбыттара уонна ол үөрүйэҕин ылынаннар билигин республикаҕа биллэр бэйэлэрэ журналистар билигин үлэлии сылдьар сырдатыы эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннор диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Лера Галина Алексеевна, эн Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит киһи быһыытынан дьэ быйыл үбүлүөйдээх туох тэрээһиннэр буолалларый? Аха, Дьулурҕан. Бу олунньу 14 күнүгэр биһиги хаһыаппыт сүрбэ биэс сылын уонна Петр Семенович бэйэтэ 60 сааһын бэлиэтиир тэрээһини ыытаары олоробут. Анал тэрийэр комитет үлэлии сылдьар. Мин бу тэрээһини ыытарбытыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Сахабэчээт дьаһалтатыгар улаханнык махтанабын. Уонна оттон тэрээһиммитигэр биллэн туран бу этиллибитин курдук Петр Семенович журналистика эйгэтигэр үлэлээбитэ төрдүн икки сыл буолла. Кини 1983 сыллаахха мин 81 сыллаахха кэлбит буоллахпына кини 1983 сыллаахха Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка фотокорреспонденынан аан бастаан үлэлии кэлбитэ. Кини фотограф этэ. Анал идэлээх Уфатааҕы училищены бүтэрэн анал фотограф идэлээх уол үлэлии кэлбитэ. Онтон уһун кэмҥэ фотографынан үлэлээбитэ. Оннуттан биллэн туран ол хаҕана спортивнай журналист диэн оройуон хаһыатыгар дуоһунас бэриллибэт буолла дибат быкаайыктык суруйар этибит диирин курдук ол иһин була биллэн туран кини ханнык бары журналист курдук бары эйгэни бартын хабан суруйар журналист корреспондент этэ инньэ гынан бу Петр Семенович балтуон сааһын туоларыгар кини республикаҕа биллиилээх спортивнай журналист бэттээхэй талааннаах фотограф уонна коллекционер ол быһыытынан уонна оттон эппитим курдук бэриниилээхтик Инник киһи аҕыйах буола. Баара дуһуоҕу да өссө бу хас сыл устата буолла диэтибити хүлбэ биэс сыл устата Петр Семенович Павлов Дьулурхан хаһыаты бэйэтэ потом, конечно, иилээн-саҕалаан, салайан таһааран олордоҕо дии дьиҥэр. Ону кини үрдээх скромнай киһи ол иһин итинник этэр, дьиҥинэн олох бу бэйэтин күүһүнэн, баҕа санаатынан таһаара олорор. Онон буоллаҕына кини юбилейин уонна хаһыат юбилейин ити эппитим курдук, бу олунньу 14 күнүгэр республикатааҕы бэчээт дьиэтигэр медиацентрга бэлиэтиибит. Онно бастатан туран кини ол фотограф быһыытын быһыытынан үлэтин, корреспондент быһыытынан үлэтин, коллекционер быһыытынан көрдөрөбүт. Уонна биллэн туран бу Дьулурхан хаһыатын көрдөрөр кэпсиир улахан быыстапка туруохтаах. Бэчээт дьиэтигэр ити саха журналистикатын музейа баар үһүс этээскэ. Онно билигин эмиэ атын быыстапкалар тураллар. Ону уларытаммыт бу билигин Петр Семенович улахан быыстапката туруохтаах. Онон бу тэрээһиммитигэр быыстапканы көрүүттэн саҕалыахпыт. Онно биллэн туран элбэх кини активтара кэлиэхтэрэ кыттыыны ылыахтара республика спортсменнара, бэчээт эйгэтин салалтата кэлэннэр кыттыахтара, эҕэрдэлиэхтэрэ. Онуттан мин саныахпар бу тэрээһининэн сибээстээн элбэх баҕа санаа этиллэрэ буолуо дии саныыбын. Ити спортивнай хахаһирэ инники сайдыытыгар кэскиллээх кэпсэтиилэр буолуохтара диэн эмиэ эрэнэбин. Сөп. Виктор Викторович, оттон бу Забота Арчы хаһыат эмиэ билигин сайттаах. Ити туһунан. Оттон биһи хаһыаппыт сайта былырыыҥҥаттан оттон күүскэ үлэлээн эрэбит. Итиннинэ телеграм-каналга үлэлэһэр этибит. Онтон сайтка билигин биһиэхэ бу сүрүн темабыт биллэн туран бу дьиэ кэргэни барытын интэриэһиргэтэр сайт буолуохтаах диэн. Онно бу дьулурҕаммыт эмиэ рубрика быһыытынан киирэ сылдьар. Ол иһин кини Петр Семенович эппитин курдук улахан мероприятиелар, күрэхтэһиилэр буоллахтарына араас сибиэһэйдии бу дьуһурнайдыыр күн игин диэн буолбакка араас сибиэһэйдии бу матырыйаалы таһааран иһэр. Онон биһи саайпытыгар оттон төһө да саҥа сайт буоллар иһин дьоннор интэриэһиргээн киирэллэр. Оннуттан биһи инники өттүгэр дөссө эдэр дьону булан үчүгэй үлэлиир эрчимнээх киһи баар буоллаҕына бэйэбитигэр ыламмыт тэҥҥэ үлэлэппит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Ону тэҥэ бу Петр Семенович урукку кэмҥэ бэйэтэ фотокорреспонденынан олох тииҥнээх фото корочкалаах фотокорреспонденынан үлэлээбит киһи буолан биһи сүрдээҕин биир тылы булабыт. Бу хаартыска боппуруоһа буоллун, Хаһыат хаһыакка хаартыскалар хайдах бэриллибиттэрэ буоллун, итини барытын сүрдээҕин Петр Семенович суолта уурарыттан мин бэйэм редактор быһыытынан сүрдээҕин астынабын. Уонна этиэм этэ, бу улууска үлэлии сырыттахха киһи сүрдээҕин ыарырҕатар эбит ити хаартыска боппуруоһугар. Тоҕо диэтэххэ, билигин дьоҥҥо барытыгар фотоаппараттаах сылдьар илиитигэр. Уонна хаартыскаҕа буолтаны биэрбэттэр. Мээнэ ылан лаһырҕатан биһэллэр, репортажнай кадр диэн почти уһуоҕун тэҥэ. Улары утары турар дьону дьэ хараҥа баҕайыга хайдах фонун да көрбөккө, тугун да көрбөккө мээнэ ылан лаһырҕатан бара ыыталлар уонна тоҕо ити хаартыскам таххыбатай диэн. Эбэтэр ол хаартыска таххыбыта туоҕа да көстүбэт. Оннук хаартыска хаһыкка наһаа элбээтэ кэнники кэмҥэ. Просто мээнэ ылан түһэрэллэр уонна хаартыска баар дииллэр. Биһи үөрэ-көтө хаартыскаҕа миэстэ уурабыт, онтукпут олох хап-хара эбэтэр олох ханна да кыайан киһи туруорбат хаартыската курдук кэлэр. Сөп. Петр Семенович, онтон дьэ эн эмиэ урукку баҕа санаан эмиэ быйыл тулуох курдук эбит дии. Холобур, күрэхтэһии дьулурҕан аатынан дьэ күрэхтэһии буолар эбит. Ону сэргии иһиттим, ити туһунан кэпсээр дьэ. Эн бэйэм тустубут киһи буолан, чуолаан дьэ тустууну дьэ олох үчүгэйдик ырытаҕын, ону дэбби үөрэтэҕин, элбэх кинигэлэри кинигэ боҕо таһаарбытын. Онтон дьэ быырыга дьэ бэйэн этэргэ дылы дьулурҕанын аатынан күрэхтэһии буолар эбит аан бастакытын эрэ. Юбилей тэрээһинигэр эмискэ бастакы мунньахпытыгар инник этии киирэн кэлбитэ. Олох ол туһунан эрэ түһээбэккэ сырыттахпытына хайдах эрэ бу Борис Павлов хайдах эрэ бу уон түөттээх тэрээһиммитин бөрөөтөхпүтүнэ кыйдахпытына үрдүк таһымнаахтык ыыттахпытына диэн бэйэбит сыаллаах ырыттахпытына өссө биитин итинник этии киирэн кэлбитэ. Ону биһиги ылыммыппыт уонна үлэни саҕалаатыбыт. Ол курдук олун Кулун тутар. Кулун тутар ортотугар Бороҕоҥҥо хаҥа үлэҕэ киллэриллибит Николай Николаевич Тарскай аатынан спортивнай комплекска оҕолорго көҥүл тустууга Дьулурхан бирииһигэр күрэхтэһии ыытаары сылдьабыт. Уон ыйааһыҥҥа. Бастакы хаҕылыыр оҕолорго анаан. Дьэ онно билигин биһиги анал хамыыһыйа тэрийэммит бириистэри игин кимнээх хайтах олохтуохтаахтарын уоса уот тэрээһиҥҥэ үлэбитин хаҕалаатыбыт диэххэ сөп. Анал хамыыһыйа бар. Бу Галина Алексеевна халайааччылаах. Ону күрэхтэһи аны ол уон түөттээх тэрээһиммит кэнниттэн ол Дьулурхан бириһигэр көҥүл тустууга күрэхтэһиини дойдубутугар бароҥҥа тахсабыт дойдубутугар бароҥҥа таххар. Онон киһи улаханнык билигин буолары буола илигэ эппэт. Ону дьэ үчүгэйдик таһымнаахтык буоллаҕына, баҕар бу күрэхтэһии сыл аайы ыытыллар да күрэхтэһии буолан хаалыан эмиэ сөп диэн. Мин оттон бэйэм оҕо хааһым туга буоллаай. Бэйэм туста сылдьыбытым, миигин ол иһин оҕолорго ыытыахха диэн. Чуолаан ити бастаан саҕалыыр оҕолорго. Синник. Оннук бастаан саҕалыыр оҕолорго этэргэ үйэ тухары умнуллубат туох хаалар буллаа дебат өйдөбүл. Бу онно хаһыат эмиэ холобура бу холобура халгы хайдарыгар эмиэ төһүү күүс буолуо этэ булла. Бары Дьулурхан диэн хаһыат баарын билиэхтэрэ этэ буолла оҕолор спортивный. Бары билиэхтэрэ этэ онно халгы үйэ тухары ханыы дьаллар була Дьулурхан хаһыат туһунан. Сөп. Аха. Уонна Дьулурхан хаһыат кэлиҥҥи кэмҥэ төһө уларыйда дьаһаныгыный? Холобура Аттан ити син ис хоһооно. Хепке таҕан олох хепке таҕан. Бу нина биһи саха сиригэр уонна республика бүттүүнүтэ үлэлиирбитигэр хаһыат тутула олох атын этэ. Биһи күрэхтэһиилэри тоҕо диэн онно хаһыатын балаан нэдиэлэ аайы таххар. Онно биһи сүрүннээн бу ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт күрэхтэһиилэри дьоннор ханааларын игин таһаарар этибит. Тэ сүрүннээн ол күрэхтэһиилэр ити түһүлгэ дуораана диэн рубриканы тахар этилэр. Билигин бала олох оннук буолбатах. Биһиэхэ билигин ол иһин мааҕыттан этэбин дии. Дьулуххан күн аайы тахха турар. Күн аайы буолар событиены биһиги сайпта таһарбыт. Сойбакка. Ол хаһыат хаһан таххарын кэтэһиннэрбэккэ. Билигин балана олох быһа билигин биһи таһара хаһыппыт сурунаал курдук. Манна биһи үйэлээҕи таһарабыт. Биһи манна Саха сирин спордун историята таххар. Уонна Саха сирин урукку кэмҥэ биллиилээх спортсменнара, тренердэрэ кинилэр тустарынан били төрөөбүт күннэригэр игин төрө бэлиэ түгэннэригэр игин түбэһиннэрэн оннук басынан бу маны дьулурханы билигин этэргэ дылы история страницатын хораатыбыт. Тоҕо диэн барыта ууруларын быһыытынан. Ол быыһыгар бу хайаан даҕаны бу кэлбитин быһыытынан бу эмиэ туох баллаах холобур ааспыт сыллааҕы бастыҥ спортсменнары бастакы сирэйбитэ таһаарарбыт бу хаһан даҕаны кэһиллибэт туох форма. Хаһан даҕаны ол аата Дьулухханы Дьулу эһи билин библиотека барыаххыт ханнык сыллаахха ханнык спортсмен уон иһигэр бастыҥ киирбитэ Дьулухханга барыта бу сүбэ биэс сыл тухары таххан кэллэ. Онон холобура история страницата диэх хоһэ. Саха сирин спорда барытан бу манна хуруллан иһэр. Очона холобура хүрбэ таһылынан ылан көрдөхпүнэ уон таһылынан ылан көрдөхпүнэ биир интэриэһинэй була ааҕарга. Оннук. Сүүс таһылынан интэриэһинэй буолар. Ыйга ките тақарын быһыытынан били холобура биһи бу хаһыаппытыгар да бу ааспыт өрүлгө бу күрэхтэһиини манна хуруйан таһаардахпытына дьон кими кими хайдах кыйбытын тустубутун хайдах албастаабытын игин бартын ону сиһилии хуруйдахпытына ол буоллаҕына ол Сойон хаалар сойон хаалар буолла эн суруналыыс киһи өйдөөтүн тута хэпте ол иһин биһи манна оннук гына тааппыт били түргэн хонуну тиэрдии хаһыата буолбатах Аны били интернет ситиминэн барда кэлэ турар. Кэлэ турар. Биһи бартан кэлэ быйын хуруйабыт. Тута тута буолбут бүгүн буолбут бүгүн киэһэ кэллибит отчуот курдук оҥоробут холобура сайт үлэтин оннук буоллай. Бэйэм билэн аны телеграм каналлаахпыт. Телеграм каналбытыгар самый оперативный фонна бартонна бараллар. Видеолар билигин бары дьоннор хатыыллар, бары телефоннаахтар, билигин били билигин буолбута биир минутунан таһаарыаххын сөп. Дьэ биримэбит тигинэн тиийэн кэллэ. Аха. Петр Семенович, Галина Алексеевна, Виктор Викторович, это бу үбүлүйдээх тэрээһиннэргит барыта, этэргит санаа хоту барыта табыллан үрдүк таһымнаахтык аастыннар. Уонна өссө өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу Дьулурҕан хаһыат 25 сыллаах үбүлүйүнэн уонна Петр Семенович эйигин чуолаан алтон саастаах үбүлүйгүнэн. Дэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр манан биэрибит түмүктэнэр. Аныска пииргэ миэманнык курдук интэриэһинэй ыалдьыттаран ырыахпыт. Уонна чөл доруобай.